Khowai thanani bising khopjak Khowai bypass National Highway road o holong twinai malkhung bai Maruti malkhung dadak sidak thutaiwi khoroknwi Tiprajwk sak dukhu mankha. Patimung Khowai thanani bising khopjak bypass National Highway road Jamura amchaio. O patimungo amchaini lukurokni mokolo kwlaikhe koktwma horjakha Khowai hangkorni hor bwtharnai birindiarokno. Hor bwtharnai birindiarok logi logino patima thaio phaiwi Tiprajwk khoroknwino khosawi twlang thangkha Khowai hangkor sakham nogo. O patimungo sawi mankha Reshmi Debbarma nok Lembusora, umor 34, tei khoroksa wngkha Smriti Debbarma nok Ampura amchaio. Borok khoroknwi sak dukhu mankha, borokno Khowai hangkor sakham nogo sak nairwkjakha. Crossing লাইনে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কোন জায়গাতে হয়েছে? এটা ক্রসিং লাইন আছে এদিকে, হ্যাঁ। জামরাতে। যেমন এদিক থেকেও আয়, এদিক থেকেও যায়, ক্রসিং লাইন। কে লগে লাগছে শুনছেন? এটা ট্রাকের লগে একটা মারুতি কার। কতজন আহত হয়েছে? এখানে তো আমরা দুইজন আহত পাইছি। নামটা ওনার? নামটা আছে একজন রেশমা দেববর্মা, 38 বছর। বাড়ি? ওনার? বাড়ি হচ্ছে লেম্বুছড়া। আরেকজন? আরেকজন আছে স্মৃতি দেববর্মা, 36 বছর। বাড়ি? তার বাড়ি হচ্ছে আখড়া। আখড়া কি? আখড়া আমপুরা আর কি। Hasteni lukurokno khulumkha tei lamsogo. Synod Foundation English Medium School ni 2025-26 bisini kwtal admission eba bortini form 3rd February ni simi rwjagwi tongkha. Tei o kwtal admission bwskangni 18 March ni simi chengjaknai. Oboni bagwi selection test wngnai 15 February 2025. Aboni bagwi joto rwng swrwngnairokno jotono dati dati khe phaiwi admission form nanani bagwi rwngrokni yakni bwkhaktwi kaisa saklaimung rijakha. Aboni yagulo kwcham readmission wngnai 24th March tei class, regular class chengnai 8 April ni simi. Rangmari komni bisingono o rwngnogo rwng swrwngnaini bagwi sep mannai. Phaidi admission na phaidi, jotonono hambai, khulumkha.